Magi na tamalasay, nasaba, non ringi fadiyati. Iya. Ta coba nih ko ang katunakan na fadi ulo. Malada lasana, nariko, lasa nompori fadiyati kanay, ya si are di Pak Buran andre na siapa aja. Iya, pura ni mak dokter nanti mafallamu falalena. Ya yasa ni nakan na corona. Ternyata, mafalla ala lena, pusing ulunna, nasaba silolona si mali motor baru bali bolana. Silolona mali oto baru bali bolana, menre tensi darana. Ah, deno le nonno, manre fabura tensi darah dena melo. Magi je na siapa aja. Ternyata nafulengi fadiati. Ya ko fadiati kan naki malak de tulah sata itu. Dan sebab ya ko fadiati kan tahu bisa merusak badan. Mega tahu lari dokona lari kojona. Magi na madoko, ternyata si are ni Pak Bura como nanre na cema como, ternyata mafaddiati willau risal surana lau risia jinna nasaba naiti sia jinna tuli makasing atau tunganna na banding kang ilakai na si bawa lakai na bali bolana gangkana tinanoko lakai na soni ele arawe dena ule bahagia rumah tangga na mage atina masola angka si lakai na ma di bola na padama kada ite gere iro bali bola de pa na ganna tallu tau purana botti mak bola batu ni ya apa ya denang kamu pita-pita ngak nyameng mati lakai nama kadamanan kamu asang ini denang ko pita ko nyameng tallu ni anak we burak ko muasa denang kamu manyameng la cilaka masasa silalen na bola sabak magai na sabak atin na malasa gangkana macui mana sininna atau tungan na diga gama dicing rumah tangga tidak baik teman kantor kelihatan tidak ada yang baik dalam perjalanannya tidak ada yang menyenangkan masui boleh di nasena monro lalu na boleh di nasenang tamak bawa na calori na ko buru na sabak magai de gaga nyaman itu sabak magai atin na masola ko ati masola macui mana masolan tatanan kehidupan ta masola mana ngato tenta ina tu sabak na perlu ye ati dijagai ya na sabak magai ko masolangnya tita capu amalai ya al hasadu takulul hasanati kama takulun narul khatab na iya pedi ati tojo ati tanri ati petade ati itu nandre mana ngamala kama takulun narul khatabah pada rina afir ya juturungin ande tacek de gangkana capu. Maka dari itu selesurku ya manang dimanapun berada tajagangnya titai. Aja lalu tatamai ngilasai, aja tatamai lasai. Maraji-raji Pak Burana. Maka dari itu saya mengajak pamegai masikiri lori Allah Taala. Iku mali dalek bali bolata akan nafata alhamdulillah. Napulengi dalek malioto mak bola baru alhamdulillah. Ya, pape dalek nama anak pun Allah Ta'ala. Ya, nasabay dalek tidak mungkin tertukar. Sudah tertakar. Pura mana natur pun Allah Ta'ala. Tugas tak idi atai syukuru ki Pak Berena pun Allah Ta'ala. Ya, aja tak celai tahu. Mungkin karena pengorbanannya berbeda dengan pengorbanan kita. Di nafajale nam berusaha masa padale emendre dale na idi mondroki bawa boleh ongkang kaki minta mana ngi kiri kanan tapi di nafaja yuja ke cara nalo mendre dale tensi dari mendre jadi jangan kita melihat seperti itu tapi senantiasa lah mengurusi bagaimana kebersihan hati aku mapacing atita salama ki lino letu akhirat masola ngatita masola lino tak lebih pimantu akhirat saya kira ini yang saya sampaikan mudah-mudahan nafak barakah pun Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.